Airgid. Fáilte ar ais go dtí Tús Áite liomsa Fachtna Ó Drisceoil agus is féidir libh téacs a sheoladh chugainn mar is gnách ar 5 1 5 5 3 nó ar 8 0 8 8 9 má tá tú i dtuaisceart na hÉireann ach na cinnlitreacha RNAG a chur ag tús do theachtaireacht. Táimid ar Twitter agus is féidir ríomhphost a sheoladh chugainn chuig Tús Áite ag RTÉ. Leis an bpainéal, sé sin Tomás Ó hAodha, Bainisteoir Innealtóireachta san earnáil Chibearshlándála, tá seisean linn i mBaile Bhúirne, Fergus Keane, innealtóir agus scannánóir atá liom anseo sa stiúideo i mBleá Cliath, Lucinda Glynn, léiritheoir teilifíse atá liomsa anseo sa stiúideo i mBleá Cliath agus Liam Mac a' Mhaoir, iriseoir spóirt go bhfuil aithne ag éisteoirí RTÉ Raidió na Gaeltachta air agus tá seisean linn sa stiúideo i gCorcaigh. Anois, ar ais is dócha go dtí an príomhchuid den scéal seo, tá an príomhbhéim i láthair na huaire ar todhchaí Phil Hogan, sin Coimisinéir na hEorpa, agus dar ndóigh an cheist atá ann ná ar chóir dó éirí as? So Fergus Keane anseo sa stiúideo liom, ar chóir dó éirí as? Bhuel, is dócha go bhfuil sé dosheachanta ag an bpointe seo go gcaithfidh sé. Dosheachanta. Yeah, éirí as mar, you know, tá an méid sin brú air faoi láthair. Ar chóir dó éirí as? Táim idir dhá chomhairle, mar gheall air. I mean, bhí, do bhíodh riail ag Alastair Campbell mar gheall ar na rudaí seo, dá mbeadh Aire ar an príomhleathanach do na nuachtáin ar feadh 7 lá, is dócha, cuireadh an ruaig orthu. Agus anois tá sé sa nuacht le 5 lá anois, so is dócha go mbeidh an iomad brú air gan éirí as. Measaim anocht nó amárach. éireoidh sé as. Ar chóir dó éirí as? Mar shampla, deir Cabríní de Barra anseo, mura féidir leis reachtaíocht na tíre a leanúint nó a thuiscint, níor chóir go mbeadh pobal na hÉireann ag íoc as chun a bheith i gceannas ar pholasaithe a aontú ar ár son san Eoraip. Easpa measa léirithe aige do phobal na tíre seo, go háirithe oibrithe sláinte. Mo náire é, a deir sé. Agus tá go leor teachtaireachtaí eile den chineál sin. Duine eile anseo, mhaslaigh Phil an dlí, an polasaí, muintir na hÉireann lena rinne sé dochar uafásach ann, a deir sé. Tá go leor eile den chineál sin á fháil againn. Beidh daoine ag ceapadh más féidir leo, is féidir linn agus beidh na sluaite sna hospidéil mar gheall air. Cuireann sin chuile dhuine i mbaol, altraí is dochtúirí san áireamh. Cad a déarfá leis sin go léir? Bhíos ag smaoineamh ar na hairí stáit sa seanré a bhí orthu éirí as a bpost agus na cúiseanna ná bhí siad ag tabhairt gunnaí do sceimhlitheoirí, bhí daoine ag fáil breibe ó daoine gnó chun cinneadh a dhéanamh. Sa chomhthéacs sin tá sí, tá an rud seo níos lú. Is dócha go bhfuil air éirí as ach n'fheadar an bhfuil sé chomh mór is atá an conspóid mar gheall air. Sin é. Bhuel, éist leis an, agus bogfaidh mé ar aghaidh chuig an gcuid eile den phainéal i gceann soicind, ach ar an dul céanna, éist leis an gclip seo ón gclár Barrscéalta inniu. Seo bean darb ainm Bridie, gabh mo leithscéal, Bernie Uí Dhónaill. Cailleadh a máthair Bridie Uí Dhónaill, 93 bliain d'aois. Más ea, Bernie Ní Ghaoir is ainm don bhean seo agus cailleadh a máthair, Bridie Uí Dhónaill, 93 bliain d'aois, i mí an Mhárta nuair a bhí na srianta is déine i bhfeidhm ó thaobh sochraidí de. Éist leis seo, tá sí ar buile faoin méid a tharla. 17 17 sa lá inniu fuair muid an scéal go raibh Mamaí ar shiúl agus bíonn maidineacha ann agus éirímse agus bím ag rá liom féin bhuel ar tharla sé? Mar ní raibh, ní fhaca muid í, níor labhair, ní raibh muid ina cuideachta ar feadh 7 seachtainí sula bhfuair sí bás. Níl mé ábalta fáil chuige rud mar sin. Agus ansin na diabhail sin thíos ar an Chlachán agus ag ceiliúradh ag an ócáid agus níl siad ag smaoitiú ar aon duine ach orthu féin. Sin Bernie Ní Ghaoir ag labhairt le Edel Ní Churráin ar an gclár Barrscéalta inniu. Liam Mac a' Mhaoir, cad a déarfá le Bernie? Ó, bhuel, do chaithfeá comhbhrón a dhéanamh le héinne nuair a chailltear éinne leotha agus ba mhaith liom é sin a dhéanamh ach, you know, tá rud amháin ag imeacht tré m'aigne le cúpla lá anuas ach go háirithe agus sé sin, like, you know, gur breá le muintir na hÉireann nuair a bhíonn drochscéal acu, like, tá drochscéal agam buíochas le Dia, you know, saghas go bhfuil an-chuid is dóigh liomsa den ón bhfaisisteachas agus Salome ag lorg ceann ar phláta agus an méid seo de Phil Hogan because má fhéachaimid ar rudaí fé, now tuigim go bhfuil fearg ann agus tá cúis leis an bhfearg san ach ní fheadar cad 'na thaobh go ndíolfadh Phil Hogan i bhfad níos déine ná éinne eile. Now do. Bhuel, Dara Calleary. Bhuel, tabhair seans dom anois now. Do chaill Dara Calleary perk, más maith leat. Perk? Do chaill, Aire, Aire, an dtugann tú perk ar bheith i d'Aire sa rialtas? No, no, fan second. Chaill sé perk €80,000 sa bhliain. Ach tá fós, tá tuarastal. Teachta Dála aige. Leas-cheannaire, leas-cheannaire Fhianna Fáil a bhí ar éirí as. 96 Tá tú ag tabhairt perk, fan soicind Liam, tá tú ag tabhairt perk a bheith ar d'aire rialtais. Is é sin, seachas a bheith i do Thánaiste nó do Thaoiseach, sin buaicphointe saol polaitiúil do formhór Teachtaí Dála, a bheith i d'aire sa rialtas. Tá éirithe as an bpost aige ach fós tá €96,000 sa mbliain aige mar Theachta Dála. Mar a gcéanna le Jerry Buttimer, mar go bhfuil €68,000 sa bhliain fós aige siúd mar Sheanadóir. Ach má éiríonn Phil as an Coimisiún ní bheidh sé ar an dól. Cad a bheidh aige? Beidh an job ar fad imithe. Táim cinnte, táim cinnte go, táim cinnte go ngeobhaidh sé cúpla job áit éigin. Do bheinnse sásta, abair, glacadh le, le Phil Hogan go mbrisfí as a phost é, má ghlacann, má chuirtear seachtar Seanadóir as a bpost, beirt Teachta Dála, beirt bhreitheamh, cléireach na Dála agus na daoine eile go léir a bhí ann ar an gcúis chéanna. Agus sin é atá ann, ná bí ag piocadh, is dóigh liomsa, ar Phil Hogan agus rud amháin go mba chóir dúinn a rá ná go bhfuil an scéal seo mar gheall ar go mbeireadh air agus é ag caint ar an bhfón. Anois, dá mbéarfaí ormsa nó ortsa, Gheibhimís 2 phointe phionóis agus an €60 gan aon cheist fé seachas foláireamh. Ach arís, ní maith liom a fheiscint go bhfuil rudaí atá príobháideach idir an Garda agus an tiománaí, rudaí príobháideacha á scéith ag na Gardaí. Bhuel, tá reachtaíocht, nó le bheith soiléir faoi sin, tá, le bheith, le bheith, tá sé seo difriúil, tá sé seo difriúil, mar tá píosa reachtaíochta ann a deir go bhfuil, gur féidir agus gur cóir do Choimisinéir na nGardaí rudaí a chur ar a súile don rialtas a bheadh ábharach dóibh. So ní, ní hé gur sceitheadh é seo sa chás seo, do chuir an Coimisinéir é seo in iúl don Aire Dlí agus Cirt faoina dualgaisí reachtúla. Ní dóigh liom go raibh aon bhaint, ná raibh aon bhaint ag, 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 ag caint ar an bhfón leis, le haon dualgas reachtúil. Nó bheadh i bhfad níos mó i gceist, b'fhéidir, agus é ag fágaint na srianta i gCill Dara. Yeah, but níor, an rud, pointe atá ann ná níor sceitheadh é seo, deineadh é go hoifigiúil, an t-eolas seo a thabhairt don rialtas, tríd reachtaíocht, faoi reachtaíocht. Ach níor mhaith liomsa go mbeadh mo chuid eolais amuigh go poiblí. Lucinda, Ná bí ag piocadh, ná bí ag piocadh ar Phil Hogan, a deir Liam. Ar Phil bocht. Bhuel, I think an rud a dúirt sé ar dtús, go bhfuil sé sin an-shuimiúil, go bhfuil an claonadh sin ag muintir na hÉireann bheith an-churtha amach agus feargach fé rudaí áirithe agus gur mhaith leo bheith cineál corraithe fé rudaí nach n-aontaíonn siad leo. Agus is dócha go bhfuil cineál standards fé leith againn ar fad agus sé an-shuimiúil b'fhéidir go gcuireann sé sin, go gcuireann an fón póca, an ghné den fón póca, go gcuireann sé sin as do go leor daoine agus deireann siad bhuel dá dtarlódh sé sin domsa gearrfar 3 phionós orm. Do tharla sé domsa coicíos ó shin. Is dócha ó thaobh ethics, cioca is measa go ndéanfar, go mbrisfear riail nó cé chomh, is dócha just gur bhris sé an-chuid rudaí is cosúil, go ndeachaigh sé chuig ócáid ina raibh níos mó ná 50 sa seomra, so sin ceann amháin. Thaistil sé chuig contae, áit ná raibh cead dul isteach ná imeacht ach amháin dá mba rud é go raibh cúis fé leith agat. Sin ceann eile. Agus ansin bhí sé ag tiomáint agus é ag caint ar an bhfón agus tá daoine eile ag rá go raibh orange weather warning ann, gur bhris sé sin. So bhris sé go leor rialacha. So braitheann sé ar an duine is dócha cé acu, cé acu is, is, is measa. Ach is dóigh liom agus muid ag díriú ar Phil Hogan ach go háirithe, go bhfuil ról sinsearach aige. B'fhéidir nach, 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 nach bhfuil sé lonnaithe in Éirinn ach tá, is, is duine mór le rá é, tá cumhacht fé leith aige agus caithfidh sé bheith freagrach. Agus is an rud a chuireann isteach orm níos mó ná aon rud eile ná go bhfuil go leor daoine sa tír seo frith-Eorpach nó go bhfuil siad glan in aghaidh an, an Aontas Eorpach agus cuireann a leithéid leis an argóint sin mar ceapann siad go bhfuil na bureaucrats seo san Eoraip ag déanamh rialacha agus ná bhfuil aon smacht againne ar ár saol anseo in Éirinn agus seo sampla den scoth do do bureaucrat gur féidir leis a rogha rud a dhéanamh agus agus leanann sé leis agus is féidir leis rialacha a bhriseadh, dlí b'fhéidir a bhriseadh agus níl aon. Níl aon níl aon consequences ag baint leis an leis an droch-iompar sin. So an dóigh leat gur chóir dó a phost a chailliúint? Bhuel, is dóiche, is dócha go bhfuilim ag teacht le Fergus ansin. Táimse idir dhá chomhairle chomh maith. Ar shlí tá fearg, fearg ormsa chomh maith gur, gur féidir leis just leanacht ar aghaidh mar atá sé. Ach ar an lámh eile ansin caithfimid smaoineamh ar an ar an ról atá aige agus don thír ina n-iomlán agus b'fhéidir arís eile cé acu is tábhachtaí. Téacs anseo ó éisteoir nach bhfuil idir dhá chomhairle. Ní cheart an méid sin cumhachta a bheith ag aon duine sa tír. An bhfuil dlí amháin do dhaoine i gcumhacht agus dlí eile dos na gnáthdaoine, a deir an duine sin, agus deir Aengus Ó hAlúin, díbríodh Phil Hogan chun na hEorpa de bhrí col an phobail leis. Pointí spéisiúla déanta ag Liam Mac a' Mhaoir, a deir sé. Bhí sé de cheart aige a bheith níos cúramaí. Is dóigh liom gur gá dó imeacht de bhrí go bhfuil an scéal ag dul ar aghaidh rófhada. Tiocfaidh mé ar ais chugat i gceann nóiméad nó dhó chun fáil amach mar gheall ar na Gardaí do stopadh leis an bhfón póca, Liam. Chuala mé sin. Ach caithfidh mé dul go dtí Tomás Ó hAodha ar dtús. Tomás, céard a cheapann tú faoin méid a bhí le rá ag Lucinda ansin? Aontaím léi go pointe, ach aontaím le Liam chomh maith. Ach i ndáiríre, tuigim b'fhéidir cén fáth go bhfuil muid dírithe isteach ar Phil Hogan agus ní dóigh liom gur taisme atá ann, is d'aon ghnó é. Is scéal é seo, tá an pobal agus na meáin ag gríosadh a chéile le cúpla lá anuas agus tá an balún á shéideadh suas an t-am ar fad agus tá an rialtas ag lorg biorra chun an balún sin a phléascadh agus measaim féin is é Phil Hogan an bior sin. Fad is atáimid ag caint faoi Phil Hogan agus cad atá á dhéanamh aige, nílimid ag caint chomh mór sin faoi conas is féidir le Taoiseach beirt airí a chailliúint laistigh de cúpla mí agus you know níl na trioblóidí tosnaithe fiú don rialtas seo. Fan go dtí go dtiocfaidh na torthaí na scrúduithe agus mar sin de, is ansin a bheidh an raic ann agus an ruaille buaille. Agus mar a dúirt mé, beirt airí caillte acu cheana féin. Tá an cheist is mó faoin rialtas seachas faoin Phil, ach measaim go bhfuil na claonbholscairí ag obair sa chúlra agus ag cur amach, b'fhéidir, drip-feeding rudaí mar gheall ar Phil chun é a choimeád i mbéal an phobail ag an am céanna. Ach is bolscaire den chéad scoth é Phil Hogan, tá's againn ar fad. Bhí sé féin mar chúltaca ag Enda Kenny le blianta fada anuas. Bhí sé bainteach le bunú Irish Water. Má tá, más tá chun bolscaireacht a phlé, is é Phil Hogan an bolscaire is fearr dá raibh ann ariamh. Agus an rud, ceann de na rudaí a chuireann really isteach ormsa ná nár inis sé an fhírinne ar dtús. Chuir sé amach ráiteas a rá nó chuir a chuid urlabhraithe, go raibh maith agat, bhí mé chun spin doctors a rá ach n'fheadar, n'fheadar cé hiad na daoine seo, nó urlabhraithe, tá an ceart ar fad agat, a Fhachtna. Chuir, d'eisigh siad siúd an ráiteas ar dtús a rá go ndeachaigh sé caol díreach ó Chill Chainnigh go. Gaillimh chun freastal ar ócáid chun rud a cheiliúradh agus ansin cúpla lá ina dhiaidh sin tugtar le fios gur stop sé i gCill Dara agus agus an rud like níl níl nílim róchinnte fén timeline ach murach an t-eolas sin a thug na Gardaí chuig Micheál Martin a rá gur gur stopadh é agus é ar a bhfón An mbeadh fhios againn ag an bpointe seo gur sháraigh sé riail eile? So, like. Rud eile a chuir as do dhaoine, Lucinda agus Thomáis, ná nár ghabh sé leithscéal ar dtús. Yeah, sin rud eile, go raibh maith agat as sin a chur i gcuimhne. Tá an-chuid, tá an-chuid i gceist le seo. Sin an rud. Ar a laghad le Dara Calleary, bhí sé, ba léir go raibh ana, go raibh sé ana curtha amach mar gheall air agus go raibh ana díomá air agus ghabh sé leithscéal agus agus dúirt sé oh you know ba mhór an an masla a bhí i gceist ó tharla go raibh go bhfuil muintir na hÉireann ag fulaingt mar gheall ar Covid is a leithéid ach an rud a dhein Phil Hogan ná d'eisigh sé rud éigineach ar Twitter agus níor ghabh sé leithscéal. Ar dtús. I ndáiríre though, mar a luaigh Aengus níos luaithe ar an téacs, is é sin an rud a mbeifeá ag súil leis ó Phil i ndáiríre. Ní, tá sé de chlú agus de cháil aige, duine píosa beag sotalach is ea é i ndáiríre agus ní dhéanann sé. Agus deir Siobhán, éist do éisteoirí Siobhán Grogan ar Twitter, dá mbeadh meas ar bith aige ar mhuintir na hÉireann, Phil Hogan, bheadh sé imithe cheana féin, a deir sí. A chuid sotail féin a dhall ar an bhfírinne é, a deir sí. Anois. Chun bogadh ar aghaidh, do luaigh Tomás, is dóigh liom, an rialtas ansin. Ar thaobh amháin den scéal, téann Aire Rialtais, Darragh O'Brien, agus nílim ag déanamh dearmad ar na Gardaí do stop i mar gheall ar an bhfón póca, Liam, tiocfaimid chuige sin. Ar thaobh amháin den scéal, téann Aire Rialtais, Darragh O'Brien, ar Morning Ireland ag rá gur chóir do Phil Hogan éirí as. Ar an taobh eile den scéal, tá an Taoiseach Micheál Martin ar an stáisiún céanna uair a chloig nó dhó níos déanaí agus é ag rá go bhfuil tuilleadh soiléireachta ag teastáil ach gan é ag éileamh go n-éireodh sé as. An mbraitheann sé seo go dona don rialtas, Fergus? Yeah, braitheann. Tagann sé ar ais ar phointe Lucinda agus aontaím leis ná deirtear daoine go bhfuil easpa cuntasach ag baint leis an Coimisiún na hEorpa mar ní féidir linn, ní féidir le Micheál Martin nó Darragh O'Brien nó éinne an ruaig a chur ar Phil Hogan mar tá neamhspleáchas ag an Coimisiún agus faoi Van der Leyen é an cinneadh a dhéanamh. Níl an rogha ag Micheál Martin, is caithfidh Van der Leyen é a dhéanamh agus sin an rud deacair. Ach an rud go bhfuilimse ag caint faoi ná na teachtaireachtaí measctha atá ag teacht ón rialtas faoi seo. Gur féidir le Aire Rialtais a bheith ag dul ar Morning Ireland a rá gur chóir dó éirí as agus nach bhfuil an Taoiseach nó Leo Varadkar tar éis sin a rá agus nuair a chuireann tú é sin leis na deacrachtaí cumarsáide eile ar fad acu le déanaí. Cad a deireann sé seo linn faoi, bhfuil easpa stiúir ar an rialtas seo go fóill? Is dóigh liom go bhfuil, mar i ndáiríribh, caint san aer ar fad a bhí ag Darragh O'Brien mar ná raibh aon chumhacht aige a leithéid a rá. Arís, Ach d'fhreagair, ar a laghad d'fhreagair sé ceist. Ach, bhuel, ar a laghad níor bhain sé leis. Sa mhéid eile, do luaigh Leo agus Micheál Martin le dhá lá anuas go mba chóir do machnamh a dhéanamh ar cén áit 'na raibh sé, agus i ndáiríribh ba chuma leotha, mar mar a mar a deireann Fergus ansan, tá an chumhacht san ag Ursula, ní ag an mbeirt bhocht sa bhaile. Agus go leor daoine, ag teacht thar n-ais dtí an pointe a bhí á dhéanamh ag Lucinda, go bhfuil go leor de mhuintir na hÉireann míshásta, b'fhéidir, le Coimisiún na hEorpa mar go bhfuil, go bhfuilimid ag brath orainn, go gceapaimid go bhfuil roinnt mhaith dár saoirsí glactha acu san agus go bhfuil daoine ag glanadh ina choinne agus seo, seo, seo píosa eile den rud céanna ansan nách maith linne go bhfanfadh sé sa job ach nach féidir linn, níl aon bhaint againne len é, len é fhanúint sa job nó len é imeacht. Agus ar an ábhar sin, deir Diarmuid Ó Cofaigh ar Twitter, Níl Phil Hogan ag déanamh ionadaíocht ar mhuintir na hÉireann amháin, ach dá mbeadh, bheadh sé imithe cheana féin. Is léir gur cuma leo fúinn. Léirigh sé é sin le Irish Water agus Mercosur roimh an masla is déanaí, a deir sé. Liam, cén fáth gur stop na Gardaí tú? Bhí tú ag tiomáint agus tú ag caint ar do fón? Bhuel, i ndáiríribh ní raibh, bhuel an leithscéal a bhí agam anyway ná ná rabhas. Do bhí, do bhí, do bhíos ag dul amach, bhíos ag tiomáint agus do theastaigh uaim an, bhíos ag déanamh cloiche agus tá an Bluetooth ana-dhian ar chaighean an fón. So, bhí sé múcht, bhí an Bluetooth múchta agam feadh an lae agus do phiocas suas an fón chun an Bluetooth a chasadh air agus má bhíonn ciall an duine tháinig an bhean beag buí so suas in aice liom ach ní raibh aon, ach dúirt sé gurb é an coir, ní hé go rabhas ag caint ar an bhfón mar ná rabhas ach go raibh an fón i mo láimh agam. Bhuel, tá súil agam, Liam, nach raibh tú ag taisteal go dtí an óstán sin i gConamara ag an am. Agus céard a tharla? Bhuel, fuaireas, fuaireas litir sa phost an tseachtain seo caite agus do chuireas sonraí airgid chucu agus tá díol, tá €60 díolta agam anois agus táim ag fanúint So, leis, leis bhí na ortsa €60 a dhíol agus ní bhfuair Phil Hogan ach foláireamh? Nach é sin a dúirt tú cheana? Yeah, foláireamh do dhaoine áirithe agus fíneáil don bheainín bocht. Ar stopadh aon duine eile ar an bpainéal riamh as ucht a bheith ag labhairt nó as ucht a fón póca a bheith lena cluas acu? Níor stopadh. Ach an féidir liomsa just rud amháin sara bhfágaimid an rud seo agus cheapas go raibh sé an-oiriúnach ar fad, an seanfhocal atá ann like you know anseo in Éirinn, an té atá thuas óltar deoch air is an té atá thíos buailtear cos air agus by God tá cos á bhualadh ar Phil Hogan. Ní choimeádfaidh sé an job, imeoidh sé. Imeoidh sé. Agus céard faoi Lucinda, céard faoi Séamus Woulfe, ar chóir dó siúd éirí as mar bhreitheamh de chuid na hArd-Chúirte? Agus an seachtar Fan soicind, Seanadóir. Liam. Lucinda. Ó, bhuel, is dóigh liom gur chóir, yeah. Ba chóir. Fergus? Is dócha gur chóir. Now tá sé sin níos casta fós mar tá neamhspleáchas idir an oideachas agus na breithiúna so tá sé an-dheacair. Muna n-éiríonn sé as, Tomás Ó hAodha. Cuireadh an Chomhairle Breithiúnach ar bun le déanaí agus tá próiseas chun déileáil le gearáin i gcoinne breithiúna sa reachtaíocht faoinar bunaíodh an Chomhairle ach níl sé sin curtha i bhfeidhm go fóill. Now is féidir, deirtear liom, coiste dála a cheapadh chun fianaise a chloisteáil i dtaca le líomhaint mí-iompair i gcoinne breitheamh ach ní féidir leis an gcoiste sin aon breithiúnas a thabhairt faoi an bhfianaise sin. Muna n-éiríonn Séamus Woulfe as dá dheoin féin, ar chóir don Rialtas gach rud gur féidir leo a dhéanamh chun brú a chur air? Ar chóir dó coiste dála a chur ar bun? chun éisteacht le fianaise den chineál sin, ar mhaithe leis an brú is mó gur féidir leo a chur air. Ní dóigh liom sa chás seo. Ní dóigh liom gur maith an eiseamláir a bheadh ann do na cásanna ag dul ar aghaidh os ár gcomhair, rud. Tuigim go bhfuil sé an-thábhachtach agus tuigim go bhfuil sé tromchúiseach agus go bhfuil fearg ar dhaoine ach má tá tú ag caint faoi bhreitheamh a bhriseadh amach as a phost, Agus an Dáil a chur isteach sa scéal, ceapaim go ba cheart cúinsí níos ní ba thromchúisí a bheith agat chun é sin a chur i bhfeidhm. Ach ar mhaith leat go n-imeodh sé as dá ndeoin féin? Measaim féin gur thaispeáin sé easpa breithiúnais i ndáiríre a bhí mór go leor éirí as a phost. Ceart go leor. Agus an rud seo ar fad anois, tá a lán. cainte ar na meáin shóisialta agus ar na aerthonnta le cúpla lá anuas. Mar gheall air, is dócha, cá bhfuilimid mar phobal, mar thír, mar náisiún? Ag tús na paindéime bhí a lán cainte faoi cé chomh haontaithe is a bhímid. Ach ag an bpointe seo, agus tiocfaidh mé ar ais chugatsa, a Thomáis, b'fhéidir, ar seo ar dtús báire, an bhfuil an aontacht náisiúnta a bhí againn i dtaca le Covid-19, bhfuil sé sin caillte againn anois, dar leat? Ní dóigh liom go bhfuil. I mean, i mo thuairim féin agus i mo chás féin agus tá súil agam gurb amhlaidh atá sé do a lán daoine, ní bhímse ag brath ar pholaiteoirí mar eiseamláir nó barr shábháil mar gheall ar m'iompar féin i leith an víris seo. Measaim féin go bhfuil éacht déanta ag an tír agus go bhfuilimid fós aontaithe. Now é sin ráite, tá aithne agam ar ar dhaoine go pearsanta agus ní chreideann siad sa rud in aon chor. Ceapann siad is cur i gcéill agus comhcheilg atá ann ó thús deireadh agus ní bheadh na daoine sin ar ár dtaobh you know is cuma cad a deir tú leo. Ach measaim formhór na ndaoine, tuigeann siad cad atá le déanamh. An easpa atá ann, má tá easpa ann, ná an plean ollmhór. Cad é an plean, cad é an sprioc atá againn mar thír? An é an virus a ruaigeadh amach as an tír go hiomlán nó an bhfuilimid ag fanacht go foighdeach le vacsaín nó bhfuilimid just ag iarraidh é a choimeád fé smacht ionas nach mbeadh olltonn ag titim anuas ar na seirbhísí sláinte? Agus ansin cad iad na bearta atá curtha i bhfeidhm againn chun an sprioc sin a bhaint amach? Táimid go léir ag éisteacht leis an rialtas ach b'fhearr liomsa go mbeadh b'fhéidir fís nó plean níos fadtéarmaí ann chomh maith. Agus yeah, tá, ag caint ar daoine nach nglacann leis an rud ar fad, tá. Duine ag tweetáil chugainne a rá gur seafóid é seo ar fad, nach bhfuil sé níos measa ná an gnáth slaghdán agus mar sin de. Ach an aontacht náisiúnta seo, ní cheapann, ní cheapann Tomás go bhfuil sé caillte againn, Lucinda. An bhfuil dochar déanta dó? Is dóigh liom. Dúirt Tomás ansin go bhfuil nách mór gach éinne ag leanacht na rialacha ach is dócha an fhadhb ná na daoine b'fhéidir ná bhfuil 100% sásta na rialacha a leanúint. Tá sé an-dheacair a chur ina luí orthu siúd go gcaithfidís Má tá a leithéid ag tarlúint, cuir i gcás mo mháthair féin, ní raibh sí sásta glacadh leis cocooning agus mar sin de agus tá's againn go bhfuil rialacha eile tagtha isteach le déanaí maidir le daoine óga, or daoine níos aosta a rá leo go go mba chóir dóibh fanacht ag baile. So má táimse ag d'iarraidh a rá léi, bhuel, ba cheart duit fanacht ag baile. Bhuel, is féidir léi a rá go héasca, bhuel, níor cheart really mar féach ar na daoine seo ar fad atá ag gabháil timpeall ag, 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 ag freastal ar ócáidí gailf agus mar sin de. So, just laghdaíonn sé, is dócha, an, an, laghdaíonn sé do chás agus tú ag d'iarraidh sláinte phoiblí a chur i bhfeidhm agus na moltaí a thagann chun cinn. Céard faoin rud seo, Fergus, a bhí á rá ag Tomás, mar gheall ar sprioc? An bhfuil sé soiléir duitse céard é an sprioc nó céard é an straitéis atá againn mar thír i dtaca leis an víreas seo? Yeah, níl sé soiléir agus is pointe maith. é sin ó Liam, yeah, nach bhfuil sprioc soiléir againn. Ó Thomás, measaim. Ó, ó Thomás, yeah, gabh mo leithscéal. Yeah, no, I mean, níl sé soiléir dom in aon chor. I mean, aontaím le Tomás, an ea, nó Liam a deir sé, mar gheall ar, eh, mar gheall ar daoine, you know, a cheapann nach bhfuil aon, nach bhfuil aon fadhb ar bith leis an rud seo agus tá sé sin amaideach, right? Ach ar an dtaobh eile, measaim go bhfuil an iomad eagla agus scanradh ann chomh maith mar gheall ar an galar seo agus caithfimid cothrom a bheith ann mar gheall air agus rudaí eile cosúil le galar meabhrach agus sláinte croí agus ailse a choimeád súil orthu chomh maith. Céard is an iomarca eagla? Tabhair sampla dom ar daoine a bhfuil an iomarca eagla orthu nó daoine atá ag scaipeadh an iomarca eagla. Bhuel, tá, tá a lán fianaise ann go bhfuil daoine, nach bhfuil daoine ag dul isteach in ospidéal chun cúrsaí maidir le sláinte croí agus ailse agus sláinte meabhrach, tá, you know, níl siad ag tabhairt aird go leor ar na rudaí sin agus tá an béim go hiomlán ar galar amháin, galar fisiciúil amháin agus tá baol ann go mbeidh a lán cúrsaí ailse agus mar sin agus galar, a lán galar eile nach bhfuilimid ag cur aird air agus an dochar a déanann sé, a déanann sé. go do gach rudaí eile, cúrsaí spóirt, cúrsaí sláinte, cúrsaí sóisialta. Ok, so níl straitéis soiléir againn. Bhfuil tuairim agat cén straitéis is cóir dúinn a bheith againn nó cén sprioc is cóir dúinn a bheith againn? Bhuel, is maith liom an straitéis atá ag an tSualainn. Tá níos mó, tá sé, tá sé níos mó saghas, cuireann siad níos mó muinín acu san phobal an rud ceart a dhéanamh. Yeah, but tá siad siúd an-dhifriúil, like, aontaím leat. Mar is minic go mbímist ag féachaint ar an tSualainn is rá God is féidir leo really rudaí a dhéanamh mar is ceart ach bíonn na, tá na Sualannaigh difriúil. Is féidir leo glacadh le rialacha, is breá leo rialacha a leanúint i gcomparáid linne so is dóigh liom go bhfuil cur chuige ar leith ag teastáil sa tír seo. Tá ráta báis i bhfad níos airde acu ná mar atá ag na tíortha thart timpeall orainn. Bhuel, ansin dó deireann daoine you know tá Tá, tá daoine, tá an pobal i bhfad níos aosta ann, tá i bhfad níos mó daoine, seandaoine ann, 300% is dócha, níos mó daoine thar. Ach níl difríocht ollmhór idir iad, de réir mar a thuigim, agus na tíortha thart timpeall orthu, an Danmhairg, an Iorua, an Fhionlainn, ach amháin go, ach go bhfuil ráta báis i bhfad níos airde acu ná na tíortha sin, ón Covid. Ach deirtear. Níl na figiúirí agam díreach anois, ach bhreathnaigh mé air seo cúpla uair. Yeah, yeah, ach deirtear gur an chúis ansin go bhfuil 300 níos, faoin gcéad níos mó daoine thar 75 acu ná sa tír seo. So tá, tá a lán daoine níos, níos sine acu sa tír agus ehm deireann siad go, go mbeidh saghas an, an ehm ehm herd immunity acu níos, níos, níos luaithe. Níl fhios agam go cinnte ach níl, níl sé soiléir dom cén saghas fís atá againn sa tír seo. An féidir liomsa just an méid seo a rá, abair, is dóigh liom go raibh aontacht ann nó aontas i measc an phobail ag tús na paindéime mar bhí eagla ann agus bhí sceon ann agus ní raibh fhios ag éinne, abair, tá an t-aontas seo ag meath de réir mar atá na srianta á choimeád siar againn agus á mbaint. Agus is dóigh liom gur ndáiríribh gur saghas aontas, más ea, gur aontas bréige a bhí ann, sé sin, saghas gur tusa mo chara mar táimid i gcoinne an fear thall. You know, agus go raibh gach éinne ag troid i gcoinnibh an Covid. Ach arís, bheinn ana, bheadh ana-amhras agamsa ar, ar an HSE agus cad tá déanta acu, na rudaí gur féidir linn a thomhas, tástáil, leanúint agus na rudaí sin go léir, mar a deirim, gur féidir linn a thástáil agus a chomhaireamh agus a ríomhadh, níor dheineadar go maith, tithe altranais, na rudaí eile seo agus arís ag dul isteach ins na scoileanna an tseachtain seo chugainn anois agus na hionaid tástála dúnta agus á ndúnadh. Bhí ceann mór anseo i gCorcaigh, bhíodar ag súil, is dóigh liom, ag tús na paindéime go mbeidís ag déanamh 1,000 tástáil in aghaidh an lae i bPáirc Uí Chaoimh. Bhí sé ann do cheithre mhí, ní dhein sé ach 20,000 tástáil ar fad. So, i ndáiríribh, ní dóigh liom go bhfuil an córas tástála chomh maith. Sin é an eagla a bheadh ormsa, muna bhfuil an córas tástála i gceart againn ag gluaiseacht ar aghaidh, ní bheidh sprioc againn mar ní bheidh aon deireadh leis. Ok, táim just ag iarraidh cúpla nóiméad tapaidh a chaitheamh ar cheist na scoileanna sula bogfaimid ar aghaidh go dtí Meiriceá agus Donald Trump agus Comhdháil Náisiúnta na bPoblachtánach ansin. Tá. na scoileanna ag oscailt arís an tseachtain seo agus an tseachtain seo chugainn. Tuairiscítear san Irish Times inniu go bhfuil Feidhmeannacht na Seirbhíse Sláinte ag beartú acmhainní tástála Covid-19 a chur i leataobh do scoileanna, fiú más gá an acmhainn tástála a laghdú i réimsí ard-riosca eile. Níl sé i gceist go ndúnfaí scoileanna láithreach i gcás ráigeanna den víreas. Ina áit sin, dhéanfaí fiosrú ar cad is cúis leis na ráigeanna. Seans nach mbeidh am agam dul go dtí gach duine ar seo. Bhfuil aon duine ar bís le léimt isteach? Tomás, mar shampla, i mBaile Bhúirne. An é seo an cur chuige ceart, dar leat? Measaim nach bhfuil an dara rogha acu i ndáiríre. Caithfidh siad na scoileanna a oscailt. Ag teacht leis an méid a dúirt Fergus mar gheall ar chúrsaí sláinte na ndaoine nach bhfuil seans acu dul isteach go dtí an ospidéal, tá aithne agam ar oibrí sóisialaí agus na scéalta atá á n-insint aici domsa mar gheall ar na teaghlaigh atá ann agus na páistí agus is minic is é is í an scoil an áit is sábháilte atá ann do roinnt páistí agus tá siad ag fulaingt anois le samhradh anuas agus measaim féin tá sé an-thábhachtach na scoileanna a athoscailt, rudaí a choimeád fé smacht más féidir ach tá sé níos tábhachtaí iad a oscailt agus b'fhéidir na áiseanna atá againn a dhíriú isteach ar na daoine atá faoi bhaol seachas na scoileanna. An aontófá leis sin, Fergus? Mar tá saineolaithe sláinte, a bhfuilimse tar éis caint leo, deir siad go bhfuil leibhéal níos airde riosca ag baint le hathoscailt na scoileanna ná mar atá le réimsí eile den saol, mar shampla spórt, rudaí go bhfuil muid ag cur srianta orthu, tithe tábhairne, cuairteanna ar thithe dhaoine, go bhfuil muid ag glacadh riosca níos airde i gcás na scoileanna. Bhfuil sé ceart dúinn a bheith ag dul sa tseans sa tslí seo? Tá sé ceart na scoileanna a oscailt, is dócha. Agus aontaím le Liam, an ea? a bhí ann. Tomás. Ó, Tomás. Táim, á. An iomarca Corcaíoch ar an gclár seo. An iomarca Corcaíoch, sin é. Ok, aontaím le Tomás mar gheall air sin, mar gheall ar na scoileanna agus tá na daltaí ag fulaingt agus tá sé riachtanach na daltaí a mhealladh ar ais go dtí an scoil mar ní amháin an oideachas atá ann ach struchtúr agus sláinte agus ag súgradh lena chairde, tá sé sin an-thábhachtach. Agus, you know, táim ag filleadh ar ais go dtí an tSualainn arís ach níor dúnadh, níor dhún siad na scoileanna in aon chor ansin agus níl fadhb mhór acu mar gheall air. Agus i Sasana bhí sé, bhuel, bhí, bhí fadhbanna beag acu ach níl sé ró-trioblóideach ansin. Tá sé, tá sé riachtanach na scoileanna a oscailt agus is dócha, I mean deirtear, I mean níl na saineolaí, níl fhios ag na saineolaí fós ach deirtear nach gcuireann an víreas seo isteach ar ar leanaí agus mar sin so caithfear é seo a dhéanamh. Agus go bhféadfá a rá go raibh saghas quid pro quo ann na tithe tábhairne a choimeád dúnta chun na scoileanna a oscailt agus is dóigh liom ó thaobh sláinte an phobail gurb fhiú é sin a dhéanamh. Agus an-thapaidh ar fad i leathnóiméad Liam más féidir leat, is beidh sé an-dhian ort é a rá i leathnóiméad tá's agam ach An cé chomh tábhachtach dar leatsa is atá athoscailt na scoileanna d'inmharthanacht agus do thodhchaí an rialtais seo? Bhuel, is dóigh liomsa, aon rud gur féidir leo teacht thar n-ais go dtí an gnáth, gnáth, má tá a leithéid rud ann, cabhróidh sé leis an rialtas seo. Ach na fadhbanna like atá ag an rialtas, is fadhbanna atá déanta acu féinig agus níl aon, níl aon gheallúint ann nach dtarlóidh siad arís nó ná tarlóidh ceann eile an tseachtain seo chugainn fé mar atá siad ó bhunaíodar iad. Agus deir Criostóir Ó Faoláin ar Twitter nó ar téacs, níl 'fhios a'm cén ceann, ach deir sé, Ba chóir do Phil éirí as a phost. Tá go leor tabhairt amach faoi urlathaí, Eurocrats, Gaeilge aici ar Eurocrats, urlathaí, mar atá. Ní ceart an dearcadh go bhfuil siad neamhchuntasach agus saor ó fhreagracht a dhearbhú. Baineann na rialacha leo chomh maith le gach éinne eile. Agus neart teachtaireachtaí á fháil againn agus iad ar fad mar gheall ar Phil Hogan inniu agus mar gheall ar an scannal, an na bpolaiteoirí agus an galf mar a déarfá. Ach Phil Hogan i ndáiríre go bhfuil siad ar fad ag iarraidh orthu le bheith féaráilte. Anois ag bogadh ar aghaidh. Tosnaíonn Comhdháil Náisiúnta na bPoblachtánach i Carolina Thuaidh anocht. Tá Donald Trump ag súil go gcuirfidh sé an ghaoth i seolta a fheachtais toghcháin. Ar an meán i láthair na huaire tá Joe Biden tuairim is 8% chun tosaigh ar Donald Trump sna pobalbhreitheanna agus tá sé beagán os cionn tá beagán os cionn 2 mhí fágtha go dtí an toghchán, measaim. Liom anois tá Seán Federico Ó Murchú, iriseoir i Nua Eabhrach. A Sheáin, cad is féidir linn a bheith ag súil leis ó Chomhdháil na bPoblachtánach? Bhuel, beimid ag súil le comhdháil nach raibh, ní fhacamar a leithéid riamh cheana maidir le an traidisiún de comhdháil a bhíonn ag na páirtithe de ghnáth. Sa chomhdháil seo, sé a bhfeicfimid ach ní fheicfimid, cífimid Trump agus an-chuid Trump. Beidh sé féin ag caint le feiscint agus b'fhéidir ag caint gach aon oíche, de ghnáth ní labhrann an príomh-aoi go dtí an oíche deireanach. agus cífimid an-chuid dá chlann. Labharfaidh a bheirt mhac agus a iníon agus a bhean céile agus roinnt agus an cairde dílis eile le linn an 4 oíche den chomhdháil. Anois tá an-thaithí agus an-eolas ag Donald Trump ar an teilifís, ar an siamsaíocht. Tá aithne aige ar dhaoine i dtionscal na teilifíse agus na siamsaíochta. An bhfeicfear a rian sin ar an gcomhdháil seo, dar leat, a Sheáin? Bhuel, beidh rud éigin, mar aon leis an chomhdháil a bhí ag na Daonlathaigh, tá sé an-dheacair, caithfidh gach éinne a dhéanamh éagsúil i mbliana de bharr an víreas is nach bhfuil, nach bhfuil cead an méid sin daoine, ní féidir le daoine bailiú le chéile, dá bhrí sin tá an-chuid de seo ar an, you know, ar, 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 ar teilifís, ar video seachas beo. Agus de réir tuairiscí tá, tháinig 2 léiritheoir ón chlár sin The Apprentice, a oibrigh le Trump ar an chlár sin, chun cabhrú leis an, leis an, an, an comhdháil seo a chur le chéile. So dá bhrí sin is dócha go bhfeicfimid roinnt den, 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 den siamsaíocht a bhí i gceist ansan, b'fhéidir. Fan linn nóiméad a Sheáin go rachaidh mé go dtí an painéal go bhfeicfidh muid bhfuil aon rud le rá acu nó bhfuil aon cheist ag éinne acu ort. Fergus anseo liom sa stiúideo. An bhféadfadh an comhdháil seo cabhrú le feachtas toghcháin Trump, feachtas atá i dtrioblóid i láthair na huaire? N'fheadar. I mean, you know, tá sé, is dócha, 10 bpointe, tá Joe Biden ag buachaint faoi láthair sna pobalbhreith le 10 bpointe faoin gcéad so bheadh sé an-dheacair é sin a tharraingt ar ais. Ach deirtear sna saghas, sna swing stáiteanna tá sé neck and neck, tá sé i bhfad níos cóngaraí idir Biden agus Trump so n'fheadar, I mean, tá, bheadh sé. Bheadh sé an-dheacair é seo. Ná n'fheadar cad, cad, cén plean atá aige, b'fhéidir leis an vacsaín seo a thug sé tagairt dó níos luaithe, ach bheadh sé an-dheacair 10 bpointe a mhealladh, a tharraingt ar ais. Lucinda, an mbeidh tú ag breathnú ar aon chuid de? Ar bhreathnaigh tú ar aon chuid de cheann na nDaonlathach agus an mbeidh tú ag breathnú ar aon chuid den cheann seo? Cuid dó, just ar an nuacht. Ní raibh mé ag féachaint ar rud ar fad agus bhí sé cineál ait, an saghas plasma screen leis na daoine ar fad, an saghas virtual lucht féachana a bhí acu. Ach is dóigh liom just an, like, is suimiúil gur luaigh tú an, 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 an taithí atá aige le cúrsaí teilifíse agus is dóigh liom go bhfuil an ceart agat ansin gur saghas ócáid a bheadh ann agus bheadh, like, like razzmatazz, ní maith liom an, I don't know canathaobh go bhfuilim á rá sin, but beidh saghas, beidh sé galánta agus beidh sé, beidh, beidh, beidh sé, beidh go leor fuinnimh ann agus ó tharla, is dóigh liom go bhfuil an lámh in uachtar aige ar shlí má tá sé chun an rud ar seo ar fad a eagrú sa Teach Bán, go bhfuil sé ag cur é féin chun cinn mar dhuine a, atá sa ról cheana féin. Agus rud eile is dóigh liom a bhfuil ana-shuimiúil ná, mar a dúirt Seán ansin, go mbeadh a theaghlach ag caint, Donald Trump Junior, Ivanka agus iad siúd ar fad, go mbeadh siad siúd ar fad ag labhairt ag an ócáid seo agus tá sé sin, má smaoiníonn tú air, tá sé sin thar a bheith ait. A Sheáin, ag éisteacht leis an méid a deir Lucinda ansin, an bhfuil rud éigin ansin, an bhfuil Donald Trump ar shlí tar éis seilbh a ghlacadh ar an Páirtí Poblachtánach ar shlí nach ndearna aon duine cheana, gurb é seo anois páirtí Donald Trump? Ó níl aon cheist ná gur páirtí Donald Trump atá ann agus níl fhios ag éinne cad, cad air a sheasann an páirtí seo ach seasann tú le Trump or nó níl tú i do bhall den pháirtí mar is chomh fada is a bhaineann sé leis siúd. Dá bhrí sin na daoine atá ag labhairt ann ná daoine a sheas leis agus a sheasann leis i gcónaí, leithéidí Larry Kudlow, Rudy Giuliani, Kellyanne Conway, daoine a sheasann leis agus b'fhéidir atá sásta glacadh leis leis an you know na bréaga is leithéid a d'iarrann sé an t-am ar fad mar measann siad gur, n'fheadar cén fáth, measann siad gur gur ceannaire é gur fiú seasamh agus tacaíocht a thabhairt dó. Níl na níl aon daoine mar a bhfeicfeá de ghnáth ag ag convention mar seo ag glacadh páirt. Níl mórán d'aíonna an pháirtí, Níl, níl, níl na hiar-uachtaráin, na Bushes mar shampla, ní fheicfidh tú iad san, ní fheicfidh tú Romney, ní fheicfidh tú aon ghaol do, do, don, don iar-Sheanadóir McCain, sin an saghas bailiú, níl aon, níl aon, níl iad san dílis do, do Trump agus dá bhrí sin níl aon cuireadh acu go dtí an ócáid. Do luaigh tú Kellyanne Conway ansin agus dar ndóigh tá sise ag éirí as mar chomhairleoir do Donald Trump agus tá scéal suimiúil taobh thiar de sin. A fear céile is bíonn sé i gcónaí ag tabhairt amach faoi Donald Trump, tá seisean bainteach le grúpa de Phoblachtánaigh i gcoinne Donald Trump ach measaim go bhfuil sé ag éirí as siúd freisin. Ach tá dearcadh iomlán éagsúil ar fad ag a iníon Claudia. Yeah, tá an iníon bocht acu san agus tá sí amuigh os comhair an phobail ar TikTok agus ar Twitter agus í ag gearán agus ag rá go theastaigh uaithi bheith neamhspleách óna tuismitheoirí. Is dóigh liom i ndáiríre go bhfuil sé ana-dhian a bheith ag caint fé duine gur déagóir í i lár rud mar seo agus is dócha chun bheith macánta seans go bhfuil Kellyanne agus a fear céile ag déanamh an rud ceart sa chás seo, go bhfuilid ag éirí as an bheith os comhair an phobail agus chun déileáil lena cuid, lena clann. Tá ceathrar clainne acu agus is dóigh liom gur dheineadar an cinneadh gur fearr aire agus díriú orthu san b'fhéidir ar feadh cúpla mí seachas a bheith os comhair an phobail ag an am seo den, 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 den feachtas toghchánaíochta agus beidh sé, beidh sé níos binbe agus níos, níos crua ná mar a bhí go dtí seo fiú. Liam Mac a' Mhaoir, chuala tú ansin Seán níos luaithe ag rá go bhfuil sé i gceist ag Donald Trump, tá sé i gceist aige labhairt gach oíche ag an gcomhdháil seo, an rud neamhghnáthach. De ghnáth, b'fhéidir bíonn óráid mhór ag an iarrthóir, ag an uachtarán nó an t-iarrthóir ag deireadh na comhdhála nuair a ghlacann siad leis an ainmniúchán. An dóigh leat gur maith an smaoineamh é sin do Donald Trump? Bhuel, gan amhras is rud nua ar fad is ea é an comhdháil virtual seo. Más maith leat, agus ná fuil an seana-amharclannaíocht ag baint leis, níl fhios ag éinne go dtí go mbeidh sé thart an éireoidh leis. Ach deinim amach go bhfuil rud amháin im cheannsa, is dóigh liomsa gur tháinig sé siúd isteach sa jab seo, saghas i ngan fhios i ndáiríribh, sa comórtas deireanach, sa toghchán deireanach a bhí ann idir é féin agus Hillary, is dóigh liom go raibh ann, do bhí níos mó daoine, abair, do thaithin níos mó daoine, do thaithin Trump le níos mó ná mar a thaithin Hillary leo agus i ndáiríribh gur saghas ar an tarna, an tarna ceann a fuair sí siúd an uair san ach an babhta so deinim amach go bhfaighidh Biden isteach mar is maith le Biden, is maith le daoine Biden is dóigh liomsa ón méid atá déanta aige. Dála an scéil, is Fergus, is Corcaíoch eile é Seán Federico Ó Murchú. The Rebels! An bhfuil éinne anseo nach bhfuil as Corcaigh? So, níl ach duine amháin atá go hiomlán. Níl oiread is col ceathrar agam. Bhuel, tá fhios agat go ndeireann siad go bhfuil an dá saghas duine ann, daoine ó Chorcaigh agus daoine gur mhaith leo a bheith ó Chorcaigh. Ó, is cinnte. Yeah, ní cinnte. Ceart go leor, fágfaimid ansin é. An Corcaíoch Seán Federico Ó Murchú, go raibh míle maith agat a bheith linn. Corcaíoch Fergus Keane, go raibh maith agat a bheith linn. An Corcaíoch Tomás Ó hAodha, an Corcaíoch Liam Mac a' Mhaoir, go raibh míle maith agat a bheith linn, agus Lucinda Glynn, an té nach Corcaíoch í, go raibh míle maith agat as ucht a bheith linn freisin. Uaimse, an leath-Chorcaíoch Fachtna Ó Drisceoil, slán agus tamall agus mo bhuíochas leis an bhfoireann anseo, Sinéad Ní Uallacháin, Peadar Kearney, buíochas le John Lynch i Stiúideo Chorcaí agus le Peadar Ó Riada i mBaile Bhúirne i gCorcaigh. Uaimse, Fachtna Ó Drisceoil, slán agus beannacht.